Achaini jingkah chan eipui lhung uva, Pathen thangvahna eipeuvin. Tuni nikho hi date 3 ahitan, jo phat le kimanchahna te ho jong kan koi kit ding ahin. Light hi generator chomkhat khat bou thin jiu ahin. Chuin vlog jong hoitah in kahin bol man poi. Chan chu tante. Kum khat na kibah tamtah inei jui. Kibah jouse thakhat ahipoi. Apanna akibang pon ahi. Hibang chun eiho jong tamtah ihiuvin, Christa a thakhat ihiuvin ahi. Khat chu khat kibah ihi cheh un ahi. Lungsetna eipeh bang cheh un eithilpeh u chom cheh inei jui. Thusei phongna apehpan atahsan dungjuiyin seihen. Sottor a chu sottor in umhen. Mihil a chun mihil lama, mitilkhou a chun mitilkhou lama kipehen. Thilho man ilou hel in kolhen. Vaipo a pang chun gunchu tah in vaipo hen. Mi lungsetnan kipah tah in lungset hen. Christian hinkho tilkhouna. Hia chu lamkai jong, society, civil organization a lamkai hitahtah, ahilouleh houlam thudol a lamkai hitahtah, Pathen mapuina a lamkai ahilou ahileh, alamkaina chu bui teitei ahi. Tulai jong idinmun u, atia eiho society, Kuki society dinmun u hi, lhaset set jong um ahitai, jachat chat jong um ahitai, nunao chapang kihouna, hotel muna kihouna khat chu ahitan ahi. Hiche chu ipola suhthem ta hi keima lunggel kagel a ahileh, amapuitu, eiho, amapuitu ho kisan jong kisuh lou, kituh lou. Na, Pathen, hiche chun iti Pathen lunglhaina ma apui thei diu ham ti ahin. Mapuitu akisuh lou ahileh chun, eiho, anungjui ho chu iti kisuh diu ham. Hia chu, lhagao lam hijongleh, tahsa lam hinkho hijongleh, mapuitu hi angai in, hiche mapuitu chun, mo ama chihna thepna hilouva, amapuina pa chu ipi ham itile, Pathen a kona mapuina pa chu thupi ahin. Hiche chu mihem a dinga apoimo pen khat ahi ti hi, tuchun phat tan iseidoh nom u ahi. Khosung, iveng sung, igam sung ho. Hiche ho jouse, inam sung jong tal deh chavai deh hi. Hiche ipi a kon ham tia a root cause chu insung kitup lou tam hi na. Tuni nu le pa te hon kum tamtah Christian hitauvin na. Kachate vejui thei phu kamang e ti ding ikitam le lem na. Kei jeng jong chu Christian family a peng kahin, kum 30 val, kum 40 nai lam kahitan. Hichan hinkho kahin man na hi, kalunglhai sel hinam na ti pa jong, kei jong kaki question angai jin na. Hia chu insung cheh kivet phat lou uva le, tuni in, akhulang pa chu seidau hitin na, nam a level na, anem pen ahin, a basic ahin kipan phat kit u hitin. Insung ho hi kivet phat cheh leu hen. Tuni in, nu le pa te, chate ho hi, thil ding dan ho hi, aphat chat chan in kihil hen lang. Kipho ding phat ni kipho hen lang le, tuni in nam boi ponte kati nom e na. Jingkah in, pastor pan, speaker pan, kihou thei lou te, nam lamkai kitoh lou, kisuh lou te, ti uve na. Tuni in, ken vang, tunia nam sunga boina sem ho hi majority kei vang chu na. Insung kisuh, nu le pa fail jeh le insung kisuh lou hinte ti hi keima ngaidan ahi e. Min pha sah dam sah lou ding ham vang chu kei pon na alhangpi a kati. Insung hoitah, insung hoitah khat na mi hung kihou kha chu nam a dingin thina bol ponte kati na hi. Nam sena ding bol ponte, mi thina ding jong bol ponte, mi koma jong maipha ve ponte, ti hi keima geldan khat ahi na. Lai entrance dan chu na. Lai hi. Ijeh inem thilsoh ho i vet jia ahile, mihem hinkho kiti hi koimacha lungmong tah a hinna thei jong aumpon. Adam thei tah kiti jong hetlou kal a boi jing hinkho hi tamtah um ahi tin. Eiho vang tuni chanin Pathen thu in i kimang thei jing nalai uvin, mi vangpha, mi hampha ihiuvin. Pathen phattheina i chan jal uvin avel in Pa Pathen thangvahna i pe kit un ahi. Tuni jingkah a hin Pathen thu a i kihoulimna diu ahin, Kuki Baptist Convention in eihin office a kona hung kigong i kum thupiu hi tunin eiho tahsan chaten, hiche hi kum sunga, kum 2023 sunga jong hi convention a kona kigong khat ahina toh kilhona, hiche kum thupi hung uvin kihouto u hite, ti hi i hin chepi kit diu ahi jeh in, hiche hi tuni jingkah phat in themkhat i na gel uva, kum thah ihi, kum thah a lut ihi nau toh kilhona, kum sunga i hinkho man ding dan pau hi kigot tumna khat, ahilou va ahile panlah ding dan ho kigin theina ding khat chun, tuni hin hiche kum thupi chungchang hi i lunggel u na piu hitin chomcha ana kimang khom u hite. Hilai a Pathen thuhing i seidoh na diuva, i pansan na diuvin, ahung kitahlang tuni a simdoh dinga ka deisah Bible chang ahile, Isaiah bung 1 chang 7na ahin, i bon uva i jah thei diuvin, keiman hin sim ding inge. Isaiah bung 1 chang 7 kati, 18 ahi e, kasei kel in, 18. Pakai in hitin asei e, hung uvin kihouto u hite, nachonset u thisan bang jongle, bu bang banga bang ding nahiuve. Sandup Jeju jongle, kelngoi mul jolsel tobang hiding ahi. Pathen in athu isimdoh ibonchauva dingin phatthei eiboh piu hen. Jangte lhunna mun kaga veuvin, aban bana kache diu ahi. Kagenau church office chi lai hi. Lai hi toilet aneo ho. Chulai hi kisilna bathroom. Chulai hi common mess mun ahin. Lai ho, noi lang kha ground. Chudam loupi thu ahung lhun tile. Jangolin Baptist Church. Chapang ho jong alam uvin alam thim thei lheh jing uve. Program kichai in tuhin jingkah hall aphit tauvin ahi. Lunghel um nalom e. Phit chai diu ahitai. Hall vang hi alen tho e. Janhia jong chu mi 700 val kikhom ahin. Space um nalai. Jou muna bazar kai in kache uvin. Kol sung ahitai. Kalut thei diu ham, kalut thei lou diu ham vang kihelou. Jing e. Chulai hi eimi kho ahi. Shooting bolna lou dinga apha mai lou. Jou mun kalhung tauve, chulai hi. Bazar. In kisah dan mai a, food le. Oh. Win chu nop dan chu. Som, 1000. Ulam Lun le, Gambi secretary pa le chairman. Bazar ka kai chai uvin kahung kile tauve. Tinampao village, Indo-Myanmar border. Lai hi Nampao hitai. Chapang ho kichem uvin. Chulang ho in um talou na. Conference kichai tai.